Pinia bang kenali tumafan Karbi anglong autonomous council pen latest VORENG war saya puthak sinali tumhala bangso video lo na than pachini ponikpo la pen penan daga VORENG war saya apus la pen vacancies sabang do igo la sinali tum la bangso video ki cheng pen ki jut an lang ponigon tangte aprang si KARDOM kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do anafan stami nangli tum jong la bangso YouTube channel la long nang kahumri milang pole ka chingon pen subscribe ikon la pen adung hestame belar jan theklo ing hola bang sodim tanali tum ka chingon pen berpon igder non tangte la Karbi anglong autonomous council hin pen kapiklang pon avureng war saya puthak le non pathiek pen chethan polonang la pen lang polonang la pen lang le aprang aprang nali tum phan ison nakachuning ri alam thebang la puelo nali tum la bang so video ka anma share on share igol Karbi anglong arats tami palang ignang la pen pachini ignang tangte non pathiek pen le chethan polonang tangte non chithan polonang Karbi anglong autonomous council department operational AKCC secretariat diphu 782460 hin ben kapiklang pon avureng warsai aputhagle lapel ladak pinana pustola sining ke hanga bang fu abang fitum jongsi jogdon example nalitum labang so video kicheng pen kijut an lang ikon lapel labang so advertisement al publish pon labang ke 21st August 2023 anisi publish pon lapel labang so application along ko PPC ki tok pon ma lapen post vacancy kon ansi doma lapen salary kon ansi kilong ponjima last date ko mantu makachar liang deng kon ansi neng malabang so puthakle non pathiek pen lang polonang aprang si nalitum la screen along thek pon long ikpo dake tok lason lo advertisement dak tok lo application are invited for the attending of eligible candidates who are permanent resident of Karbi anglong and West Karbi anglong district for filling of the following posts under Karbi anglong autonomous council in standard form as a prescribed in Assam Gazette Part 9. Asi ning ke hang abang fu abang phitum jong si jogdon example nali tumari deng application a form dun ik nang pola bang so application a form labang ke Assam Gazette Part 9 puta pula pen standard a form puta puhala bang so dim nali tum kinang so sot nali tum personal details lapen education details lapen kinang so sot details nali tum fill up dun ik nang pu lapen labang so awreng warsai laki Karbi anglong lapen West Karbi anglong phansik kapanong pon iklo lasi West Karbi anglong asor East Karbi anglong asor sta prabjen pen nali tum ki jogdun ji phansi nilihin pen sta me tuning ripon iklo lapen copy pia post ma labang so details non chethan polonang aprang sin number 1 along nali tum thek polong exi number 1 along labang ke one post of block primary education officer mate BE दिया था BPE और मते PED के अंदर KAAC मते कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल अंडर लो लद्दाख ता इंसिया पोस्ट दो लापेन स्केल ऑफ पे नाली तुम सैलरी के लोंग पंजी लाबंग के 22,000 पेन चेंग लोग 87,000 आन नाली तुम लोंग पन इकपो लापेन एज लिमिट बांगे दाग less than 21 years लापेन more than 38 years मते 21 पेन आकी कम अबांग फु अबांग फितुमी जोगदुन इकलोंग ले लो लापेन 38 पेन आकी ओंग ABIRTA abang fu abang pietum stami jogdun iklong lelo lapen maximum qualification kenain labang ke lason lo graduate from any recognized institute with the B.Ed degree ki untang abang fu mate abang phi nang ikpo lapen puthat number 2 along dotulang number 2 along labang ke lason lo number 2 along bang ke one post of urban lapen regional planner professional ek Karbi anglong autonomous council under lo lata lasi ladakh ta salary nale tum 22,000 pen 87,000 anale tum long pon ikpola pen age limit banking siwer lo 21 pen 38 ABIRTA abang fu abang fitum si jogdun long ikchat pola pen maximum qualification bang dak graduate in planning mate urban la pen regional from a recognized university institute along with certificate mate diploma du iknang po GIS la pen privilege postgraduate in the said subject lapen working experience tame da 1 year experience donang po planning lapen GIS mate master plans GIS mapping extra lahai huya course ke entang abang phu mate abang phi nang ikpo lapen puthot chethan pon lonang number 3 along labang ke lason lo number 3 along stame nalitum thek pon long ikpo dakteng sia post do exploration officer under art lapen culture Karbi anglong autonomous council daka salary bang make sen 22,000 lapen 87,000 anang litum chiklo jon long ponpo
lapen kacharli ang deng lapen arta bang la sonlo arta bang ke 28 lapen 38 amo tenglo amo nili na piklang tenglo lapen ladak maximum qualification bang ta graduate degree in ancient Indian historic lapen archaeology lapen Sanskrit or anthropology with prehistory as one of the subject preferable postgraduate in the said subject an graduate ki untang nang pola penda ko pipina course ki entang abang fu atom loter jogdun long ikpo lapen puthot langpon thulu nang puthot dak do thulang nang litumla number 4 along langpon igon two posts of junior administrative assistants mati JJA dakta professional a KAAC along penlo lapen da hinia pusto lapen salary 14,000 pen 49,000 anali tum long pon ikpo lapen arta lapen ke 21 lapen 38 years abang tum si jogdun long ikpo lapen maximum education qualification kenang si labang ke graduate ki untang abang pinang po lapen 1 year computer diploma ki dutang abang mati abang pinang ikpo lapen ladak stamina litum ninghang pole jogdun ikme lapen number 5 along malakson lo number 5 along stame dake tokpon dutulang number 5 along bangke Dr. Hinia Pus do Junior Engineering Civil Anar Lapen Vox Department KACC Lapen Ladak Stame 14,000 and 49,000 Analitum Salary long Podikpol Lapen Arta Banke in Siverlo 21 year and more than 38 years Abang Fitum Si Jogdun long Ikchot Pol Lapen Maximum Education Qualification Banke Dak 3 years Diploma in Civil Engineering Anat 3 years Diploma Kidutang abang mate abang pinang ikpo labangso aworeng warsailong jogdun ikjipulute lapen dotulang puthot dotulang nili nampik langpon tu ikpo lapen halas aprang nang thante aprang nalitum pan tuning ri alam te bangla pulo nalitum jongsi labangso YouTube channel long jongsi na kamri milang pulde kaching hon pen subscribe ikon lapen la son latest update kilong verji afan lo lapen dang te non chithan pon lo nang number 6 along Kopia wareng or sama lapen apus ka anse doma labang so puthakle lang pontu lona puthat dag wang thulelo nili nali to manang than pachini pon ek pon number 6 along bangkida la son lo number 6 along ta stame dak ingsi pus do electrician environment lapen forest department anat under KAAC lo mate Karbi long autonomous council lapen salary bangke nali tum 14,000 and 49,000 an nali tum dak pen long pon ek po lapen is limit bangke mate age arta bangke 21.38 year abang fitum si jogdun long ikpola pen maximum education qualification kenang sila bangke 1 year diploma in electrical works from any recognized institute receive the 1 year diploma donang po electrical current anat so diploma dolo pulut nalitum jogdun long ikpo lapen dotulang da number 7 long mang try dak hinia pus do apus labang ke cook cum helper lapen Karbi Bhavana long New Delhi KAAC la Karbi long autonomous council under lapen salary na litum dak 12,000 pen 37,500 an na litum long ponik po arta labang ke dak kom igo 18 lapen 38 years abang phi atum bang ke labang so awreng war sailang bang ke jogdon long ikpola pen dak Kachar liang deng mang duon ang ne class 8 pass an ta chok kala class 8 pass ote na litum labang so awreng war sai long bangke jogdun long ikpo dak hini dola number 7 along cook cum helper mate han an kitun Karbi Bhavana along New Delhi along jala so apu safal labangke class 8 pass an tame lapen arta labangke 18.38 years abang fitum stame jogdun long ikpo lapen kachar liang deng dak nang o class 8 pass ote chok ikpo lapen general introduction kapachini alam the bang la pulo number 1 lang ke tok pon la bang ke dak ke tok bang la son lo the candidate must be permanent resident of Karbi Anglong autonomous council areas comprising Karbi Anglong and West Karbi Anglong district lapen ki jogdun ji abang fitum an bang ke West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong akar bitum ang senang po mate lalo Karbi tum ang senang po lapen Number 2 along bangkela sunlight duly fill up application form must be addressed to the Secretary Department of Personnel KACC lason senalitum togdun iknang po address bangkela pen money receipt la bangkela sono 20 rupees
only in case of general category tumhan bang 20 council money received nang igwek pol apen ST lapen SC tumhan bang dak 10 rupees council receive bang nang ikpo lapen adet lang polo nang number 3 long se adet bang do pon iklo number 3 long bang lason lo adet nili nang paklang pon tu ikpo command 2 pen si cheng pon si malapen command 2 si ki jogi mala bang ke the application will be received from 23 August pen si dak accept pon po lapen last date bang 7 September 2023 ansi last date kipi pon iklo lapen ki jok naing la bang ke nang litum ini la chini po laki offline si jok ik nang po laki online ali offline si jok dun ik nang po labang so awreng warsai labang ke lapen documents copy pc ke nang zima labang so putak tadak lang pon le nang documents ke nang zila labang ke kado ka wista dak tok pon elo education qualification nang ik po lapen age proof of SSLC admit card lapen caste certificate lapen employment exchange nang ik po lapen one photo passport size copy incomplete and defective application will be summarily rejected asi dak nang litum application along copy ni stong si chokchi nang litum tok dun det lapen documents to complete play plot nang litum phan bang ke nang reject ik det pu si dak tok pon lo lapen no application will be accept entered after last date pen dak last date kipi pon pen si nang litum ala sorting jok dun thek that mate adet pen parchat lo pulte nang litum phan labang so application bang ke na accept pon pelo pustame dak bang ke tok pon iglo ngasi ki thondam nang jibang konatma pulen nang litum la screen along thek pon long ikpo address tame da kadu kawe details speak thailo nang litum labang sodim humri dam iglote nang litum chini dam ikpo asi ning hang hang abang fu abang fitum jogdon igon dak pena na pus vacancies do asi kacharle ang deng dak tok pen do atum bang ke jogdon long ikpo la pen kavida tumbang la tumbang jogdon long le la sinali tum kan malabang so video share on sharing on Karbi ang long aras tami palang iknang east west Karbi ang long aras tami lapen Karbi akai tami labang so woreng warsai labang ke palong iknang asil nali tum la sonsona video kilang long versi afan pura kaching hon pen labang so YouTube channel ba nali tum subscribe ikon lapen adung hes tami belar jandui khodak tami nali tum tenene pen ber ponik den non la sipinia video long mangni lila ansikang ton ponik pola si do me thak me kadu kavi Karbi tis 2.0 YouTube channel long kilang ara to an fans tami nilihin pen KARDOM to change your